Урыстәылатәи ҵарауаҩык иҳәон, аԥсҭазаара аҟны зегь рыхә рымоуп, хәыда-ԥсада уаҩы акагьы иоуӡом ҳәа. Ус анакәха, досу иуалуп арҭ ажәақәа ихахьы иааганы рықәныҟәара. Иҟам тәылак алашара ахә ахьырымшәо. Ари ахә зыхшәаатәу тауаруп, амобилтә еимадара, амашьына абылтәы, афатә аалыҵқәа уҳәа ирацәаӡаны есҽны ҳхы иаҳархәо атауарқәа реиԥш. Ари апроцесс ҳара ҳтәылаҟны уаҩ рыцҳашьарыла имҩаԥысуеит. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны ауаҩы иҭагылазаашьа аилкаара аӡәгьы иҽазишәаӡом. Ҳхы иаҳархәо алашара ахә ахшәаара ҳҭахӡам. Афымца лашара аиҷаҳара ҳалшом, аха убри аан аинтернет, ателефон уҳәа аԥара ҭаҳҵоит, мышкы уи ада ҳхахьы иаҳзаагом. Ас еиԥш азнеира абанӡаиашоу? Ари азҵаара аартны иаанхоит. Ҳтәылаҟны афымца лашара аҭагылазаашьа аиӷьтәразы активла ицоит аусурақәа аԥхьаӡага ҿыцқәа рықәыргыларазы. Урҭ харантә иурцәартә аҭагылазаашьа узҭо мыругақәоуп. Иахьатәи аамҭазы иааизакны Аԥсны иқәыргылоуп 25 нызқь рҟынӡа. Аԥхьаӡагақәа рықәыргылара апроцесс иалагеижьҭеи ауал зқәу ауааԥсыра рҿы алашара аҿыхрагьы иалагеит. Аха уаанӡа уи узгәаҭомызт, избанзар аԥхьаӡагақәа маҷын. Ҩымз еиҳаны изымшәаз, ҩымз еиҳаны изқәу ауал, нас асистема арцәарахь инагоит, нас ианыцәалак анаҩс, ахә умшәакәа иузаҿакӡом. Ауал ирықәу аҟынтә 100%-к акәымкәа абжа ршәаны иаҿалоу убыс иҳадкыланы иҳамоуп. Егьырҭ, нас аҭыԥқәак ыҟоуп, ауааԥсыра дасы излымшо, альгота иаҵанакуа иҟоу ауааԥсыра ҿыц альгота нас иҭаҳгалоит, анаҩсангьы нас цхыраара раҳҭоит, аха зынӡа акагьы мшәаӡакәа иаҳзаҿакӡом, уа нас абжа еиҭабжа нас рылганы абас иаҿаҳкуеит. Аԥхьаӡага ахьықәгылоу ахала алаша рыцәозар, уи ахьыҟам аҭыԥқәа рҿы алашара арцәара ҳәарада иуадаҩуп. 40-ҩык рҟынӡа абонентцәа рҟны хаҭала инеины афымца цәаҳәақәа ҿахҵәаны алашара аҿыхын. Зынӡаск абри, нас, кыр шықәсала, 10 шықәса рыла иахьырымшәаз аҭыԥқәа, убра еиҳарак, нас, ақәыӷәӷәара ҭаны, убра, убарҭ аҭыԥқәа рҟны аус ҳуеит, аха алшара, нас, алшара ҳәа аҩыза аиҿкаашьа амза иҭагӡаны, зегь Аԥсны зегьы урылсны иаҿахҵәаны ҿыц аҿаԥшьра даара иуадаҩуп, абри иахҟьаны, нас, амза иҭагӡаны ҳахьӡаӡом, аха, нас, аамҭа кьаҿк иҭагӡаны ҳрылсуеит. Азакәан ишаҳәо ала, афымца аҭира аусбарҭа аусзуҩцәа ҩымз инареиҳаны алашара ахә зымшәац абонентцәа адырра рымҭакәа раҿыхра рылшоит, аха ҳара зегьы ҳаԥсуаауп, иҳамоуп аилкаара, убри аҟнытә излаауа ала адырра ҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭеит Саид Блабба. Нас аинтернет аҿоума, нас ателевидение алоума, нас ирылаҳҳәоит, нас иахьырацәам, нас ҳрыхьӡартә иахьыҟоу, қьаад ианҵаны адырра раҳҭоит, нас арцәара шақәшәо аамҭа хәымш ирҭагӡаны ҳәа. Уи, нас, ауааԥсыра аҩнытә хархәара змоу афымца, урҭ ҳрыхцәажәозар, егьырҭ, нас, организациақәа, аԥара зырҳауа организациақәа рҟны уаагьы амыругақәа, нас, ақәыргылара ҳаҿуп, имаҷымкәа иқәҳаргылахьеит, урҭ рҟны ахәԥсашәара аҟны проблема ҳамаӡам, ауадаҩра уиаҟара иаҳа иаҵаӡам, избанзар, нас, зегьы шәара иршәоит, 100%-к изыргоит, нас, урҭ организациақәа. Егьыс абиуџьеттә организациақәа ари азбжа иҭагӡаны, нас, макьана ԥарала еиқәшәам урҭ ыҟоуп, урҭгьы ҳарзыԥшуп. Иҳаҩсыз амчыбжь иҭагӡаны 500-ҩык рҟынӡа абонентцәа ирыҭан алашара ахәыршәаразы адырра. Урҭ рахьынтә 200-ҩык роуп арцәара аҟынӡа инамгакәа изшәаз. Аԥхьа амыругақәа ахьықәҳаргылахьоу, ауаа ахьашьцылахьоу, уа, нас, арцәара аҟынӡагьы инаргаӡом, избанзар ирдыруеит, амза анынҵәалак ахә рымшәар ишыцәоу, нас абжә ҿыц иашьцыло рҟноуп еиҳарак ауадаҩра ахьоу, избанзар арцәара аҟынӡа инаргоит, агәынамӡара рацәоуп, аицәҳарақәа ҟалоит, аиҿыхарақәа ҟалоит, аха нас аилкаара амазароуп, ари ҳаԥсы зкуа системоуп, ари нас аиҷаҳара шаҭаху аилкаара аҭахуп. Аԥхьаӡагақәа ахьықәҳаргылахьоу аҭыԥқәа рҟны афымца ахархәара еиҳа иагхеит, избанзар ауааԥсыра алашара аиҷаҳара еиҳа иалагеит ҳәа азгәеиҭеит Саид Блабба. Насгьы ианықәҳаргыло изакәандаратә цәаҳәақәа ирымоу, нас, аҿахаҳҵоит, нас фазак алоума, хфазак алоума, нас иақәшәо, иахәҭоу ақьаадқәа змоу, измаму, убырҭ зегьы-зегьы нас ахы иқәҵаны, закәантә ус мҩаԥаҳгоит, аоппонентцәа нас ишахәҭоу афымца ахархәара арҭаларц азыҳәан. Убри ахҟьаны ахархәара иагхоит, нас даара ҳа ҳзыҳәан уи, нас иҳараку, зны аԥхьа иаҳзықәгылоу азҵаара афымца ахархәароуп, иара аԥара аизгара аасҭа, избанзар аиҷаҳара даара ирзыцәгьоуп ҳауаажәлар, убри аиҷаҳара ҳаламгар, есышықәса ишыжәбо еиԥш, ҳҳәынҭқар миллиардла аԥара, нас Урыстәыла ҳацхрааны, абас миллиардқәа рыла аԥара шәаны иаҳзымхо афымца аахәара ҳаҿуп. Ҵыԥхтәи, нас, азбжа уахәаԥшуа, ианвар-март ирҭагӡаны 20 процентк ыҟан, зынӡа Аԥсны зегьы еилагӡаны ахәԥса аизгара. Иахьа сынтәатәи ашықәс иҭагӡаны ианвар-март еиҿарԥшны уахәаԥшуазар, 32 процент рҟынӡа аҩаӡара амоуп, 12 процентк рҟынӡа еизҳаит. Аԥхьаӡага ҿыцқәа рықәыргылара аус анаҩсгьы иацҵахоит, избанзар уи алҵшәа бзиа аанарԥшуеит. 15 мшы ирылагӡаны ҳтәылахь иаараны иҟоуп даҽа 20 000 рҟынӡа амыругақәа. Урҭ ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа иқәыргылахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камқьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.